thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Lhangninnom gamsunga Lhomite thusim ihin sei diu ahi. Chubang chun ucha li ho lah a dinga alen penpa toh a inneipin jong cha le nao ahin nei lhonin, mu theilou hon ache geija suhgam ding ana tiu chu nidang vah lhan ahin kiledohsah kit tan. Hinla ucha li hon Lhomi gollhangpa ana tha jeh uva chun Lhomiten jong agolpau in hung kile lou chu ana hol jing un. Nikho sot tah ahol nung uvin Lhangninnom gamsungin aloipau long chu ahung mudoh un. Hichun along chu akijon phei jun akhosung u alhut un. Alu kilah ahi jeh chun Lhomiten jong mihemte khutnung ahi ding chu ahethei jun. Hiche Lhomipa long chu alu kilah ahi jeh chun Lhomite jousen jong aponan, athat ho lu jong lah ding suhgam ding ti ahung hi kit tan. Hiche nia kipat chun Lhomi gollhang ho chu Lhangninnom gamsung chun aphatseh in gamkhol dingin ahung un. Hinlah amahon mihemte koima ana tohkha pouvin hijeh chun ima aphachom pon. Phat le ni che bang chun khosung mi gamvah hon Lhomite kengnung ho chu ahin mu jap jap jing un. Hijeh chun amahon jong agamsung uva Lhomi ahung lan chu ahethei jun. Hijeh chun niseh in gollhang hon khokimvel lah chu achon un. Alangkhat a Lhomiten jong khosung vang ahung nai ngam pouvin ajeh chu hiche khosunga ucha pasal li, mi hangsante um chu anama kona ahet kit u ahitan. Nikhat hi khosung mi gamlenga che khat hi Lhomi hon gam ahung chotnauvin agatohkhauvin hiche mipa chu Lhomiten jong ana that un ucha li hon Lhomi gollhangpa. Ucha li hon Lhomi gollhangpa ana bolnau bang chet chun abol uvin, amahon alu alauvin gammang chun ana dalhauvin ahi. Gamleng mipa jong ajing chan geija ahung lut lou phat chun aloinun khosung mi ahetsah in, khosung mi hon jong gamsunga Lhomite khonung amu jap jap jeh uva chun, alung u anom pon thu ahet het uva chun gamkhol din hem le thal pumin akondoh un ahile gamleng mipa long chu alu beijin Lhomi gollhangpa kibolna bang chun agamudoh un. Ucha li ho chun Lhomite khutnung ahi ding chu ahepai jun. Hijeh chun gamsung chu akhol leuvin hiche ho pettah chun khosung lam chun Lhomite ana vahlut un. Amahon numei chapang ho asugenthei jun atoh khah khah u athat un. Hitichun in ho jong ahin hal un khosung chun ka le mao gin akithong tan. Alangkhat a gamleng mipa hola che hon jong long chu khosung lamin ahin pophei jun. Khomol ahin phah uva chun khosung chun meikhu ana kitung tan. Thil umchan chu adih thei talou jeh chun khosung lam chu kinoteh in ahin del un ahile khosung mi chu mi tamtah ana kithat tan. Athi ho jouse alu akilan. Alangkhat a ucha li ho lah a alen penpa jinu jong Lhomiten gal hingin ana kai jun. Achate vang khosung mi hon ana seldoh man un. Hitobang thilsoh aum phat chun ucha li ho chun Lhomite nung ajui jun. Khosung gollhang ho chu khosung ngah dingin aumsah un amaho uchan gammang noi chun Lhomite nung adel un. Lhomiten jong numeinu chu lambom khat ahin ana that un alu alauvin along keu chu vetmelse tah in ana dalha kit tauvin ahi. Alangkhat a ucha li hon jong a unu long amu uva chun koima akitim jou aum tapon. Hijeh chun lunghang tah in kinoteh in Lhomite nung chu adel un. Hinla Lhomite chu agan behseh jeh un anung u del phah hoi ahipon. Hitichun Lhomite khonung chu sun le jan in ajui jun ahile ni thum lhin ni hin songko khat hi ajuidoh un hiche songko sunga chu Lhomite chu cheng ahin. Hinlah amaho ijat um ham ti chu ucha li hon jong ahetapouvin chule Lhomite kot chu khat bou ham adang jong um ham ti ahet lou jeh uva chun, hiche lhang chu akhol chil un ahile khat bou um ahi ahet phat uva chun, a upau chu amasapen in apangin, Lhomi ko chun alut un ahile songko sung, leitho noi lamtah chun Lhomite chu ana kichol pet laitah u hi agasudoh un. Hiche Lhomi ho lom lah chun amasang lamtah hin atumbeh a um khat hi aumin, hichepa chu ucha li hon jong seilouvin ahaosapu, alamkaipu ahi ding chu ahepai jun. Hiche Lhomi ho chu atam behseh jeh chun ga kidelpi a tha chai jat ahipon. Hijeh chun amahon jong lungthim abol un. Lhutkhama ban tha chai ding, ache geija suhmang ding ti chu agel un. Hijeh chun amaho ucha jong apot kit un a upau le aneo penpa, Alah uva alhum penpa hin lhomi ko chu achang lhonin, ahung pot pot tha jeng ding, khatcha potsah lou ding tin achang lhon tan. Khat teni chun gammang noi chun gapi jung agahol lhonin, gapi jung ahin choi lhon phat chun hiche gapi jung chu meijin ahalun songko a cheng lhomite chu phat sot tah ana lhut un. Lhomite chun gapi junga alhut u chu alel lheh un. Amaho akhamun ahat jep, athahat jep ho chu akham pumpum uva chun pam lama din ahung lhai lhai jeng un. Hitia ahung lhaidoh ho jong chu uchali ho chun chemjam in alol ana ban tan chet chet un. Phat sot tah gapi junga alhut nung uva hin lhomite chu akham ngoi gam uva hitan tin, khatcha jong ahung lhaidoh tapon. Hichun amaho ucha jong lhomi ko chun alut un ahile lhomite chu akham thei dan dan u chu apeh peh in adung avaijin ana kijam un. Hichun uchali hon jong ban neichan alol u atanpi un. Alamkaipa vang alol atan un alu chu alauvin adangse chu lhummei ahin sekhum un leiko sung chun ahin hal lhaden un. Hijou chun a itia jong akihong kit thei talou dingin lhomi ko chu songpi lentah hin ahin huhbing un. Lhomi haosapu lu chu ahin kipoh un khosung lamin ahung kileuvin ahi. Khosung alhun uva chun mi jouse mu din lhomi haosapu lu chu akoijun khosung mi koima akipah lou aumpon. Hinlah akipah lheh vang uvin lhomite khut a thina toh mi tamtah aum jeh chun khosung chu kipana le lhasetnan thakhat in abomin. Hiche chungchon a lhomi lu lah a pang uchali ho lah a alen penpa, atah penpa jiten jong lhomite khut a thina atoh jeh chun khosung mipiten jong apona lheh jeng uvin. Hiche nikho a kipat chun avelin gamsung chun lungmonna ahung um kit thei jin. Khosung mite jousen ama ama toh cheh lungmong lhamong in akitoh kit thei jun. Hinlah khosunga lhomiten hoilou tah le vetmelse tah a mi tamtah ana tha jeh uva chun, hiche ho lha chu alangin jan teng hile koima imu thei jin alha pon. Chapang thi ho lha chun inkot ho abeng jiuvin, he nu he pa, kagil akel e, kadang acha e, kot neihon peh uvo tin anu apa teu asohcha ho chu asuboi lheh un. Jan khat jong hin nupa khat hin achapa lha tobanga kilhepna hi atoh lhonin, hiche lha chun inkot ahung bengin, he nu, kadang acha e, kagil akel e, muthim noijin kaum ngampoi, lungset ten kot neihon peh lhonin, he nu he pa tin lhasetah in inpolam chun akap in, akana ocheng le athusei chu anu le apan jong angai lhonin, anu chun athoh lel behseh phat chun aloipa kom chun aseijin, mihem hita hih jongle icha ahin akana o le athusei hi nangai ngam hinam? Kot honpeh hitin alha hita jongle lungmonga aum theina din, angaichat suhbulhit peh jeng hite tin ajipa kom chun akapum chun atao tho tan. Hinlah ajipa chun acha ahilou dan le mutheilou ho kichepna maimai ahi ahet jeh chun, ajinu adonbut pon kot jong ahong nom pon. Hitichun lunggel ngaitona pum chun ana khovah lhon tan. Nikho che bang chun khosung chu agimnei cheh cheh in, jan khat jong hi lhomiten kho ahung bulu ni bang uva hin husa gin akithongin, khosung mipite kah le mao gin chu ngai ngam ahitapon. Hinlah koiman alimsah pon, hitichun ama ama in mun che in husa gin chu ana ngai khovah uvin. Khosunga haosa upa tehse lam ho chun hiche lhalang ho chu thiset a thi ahi jeh uva chun, chomkhat lang uvin tin chomkah louvin beipai tante tin ana gel un. Hinlah phat sot tah alan phat uva chun khosuh thengna le lungmong sel a akicholdo theina diu chun, lhahdohna le khosuh thengna khat bol dingin kihouna aneijun. Akihounau bang chun doikung pu khat hi mun choma konin akouvun. Hitichun khosuh thengna le lhahdohna kin chu abol un. Doikung pun ahin bol phat chun lhagao lang ho chu ahung kitang bep in, masanga khonom tah le sun le jana sou lha jeng, koima lungthom hava umlouna kho chu lhasetna le lunghelna jengin ana bom tan. Chubang chun kum ahung chal tou peh in, kum sot tah nung hin khosung jong ahung kiledoh kit in, chule gamsunga mi suboi lhomite hihen lang, mutheilou ho hijongle athaneina ho ana kichai jin, avelin lungmonna le lhamonnan ahin bom tan ahi. Thusim akichai tai.